Wari Minggu Paskah si peenemkeun refren Mazmur nomor 807a. Karina ujung doni ngida keselamatan sirahna ibas Tuhan nari. Endekanlah enden simbaruman Tuhan, sabab perbahanan nasi rajin. Alu kuasa dengan tanah si badiajine, ia enggo menang. Karina ujung doni ngida keselamatan sirahna ibas Tuhan nari. Engkau icidahkan Tuhan keselamatan, sirahna ibas ia nari. Ilebe-lebe bangsa kerina, itepatina pada naman bangsana, sabab ia tetap berkelang ate, rasa tiaman kalak Israel. Karina ujung doni ngida keselamatan sirahna ibas Tuhan nari. Karina bangsa idoni, engkau ngida kemenangan sirah ibas tibatan tanari. Ersuraklah man Tuhan, odoni karina, ersurak dengan rendela perbandriana. Karina ujung doni ngida keselamatan sirahna ibas Tuhan nari. Aleluya nomor 250 sada. Aleluya, aleluya, aleluya. Kalak sing kalangi aku, iikut kenakap katangku. Alu bage ikalengi bapangku maia, janah baparas aku rendahi ia. Aleluya, aleluya, aleluya. Karina doni engkau ngida keselamatan, sirahna ibas Tuhan nari. Karina doni engkau ngida keselamatan, sirahna ibas Tuhan nari.
Dengan landen simbaruman Tuhan, sabab perbanana si reji. Alu kuasa dengan tanah si badia cine, ia enggo menang. Kerina doni enggo ngida keselamatan, sirana ibas Tuhan nari. Beritakan Tuhan kemenangan enggo icida kena keselamatan lebih-lebih bangsa kerina itapatina pada naman bangsana, sabab ia tetap berkeleng hati setia menkalak Israel. Kerina doni enggo ngida keselamatan, sirana ibas Tuhan nari. Kerina bangsa idoni enggo ngida kemenangan sira ibas di batanta nari. Ersurak laman Tuhan odoni kerina, ersurak dengan rendela perban riana. Kerina doni enggo ngida keselamatan, sirahna ibas Tuhan nari. Alleluia, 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 alleluia. Kalak sing kelengi aku, ikut kenakap katangku. Alu bagai kelengi bapangku meia, jana baparas aku rendahi ia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tuhan kap raskam, jana ras tendindu. Ogen ibas Injil sibadenari rikutkan Johannes. Kemuliaan manbandu o Tuhan. Kam kekelengi bali ras Bapa kelengi aku. Tetap min kam ibas kekelenganku, adi ikutkan du pedah-pedahku. Tetap mengekam kukelengi bali ras aku ikelengi. Si enda ku katakan manbandu, gelah inana mendu keriahanku, jana gelah tuhu-tuhu kal meria ukundu. Enda mepedahku, si keleng-kelengin min kam bagi aku engkelengi kam. Labolit keleng ate si belinna, asangken keleng ate kalak singgit ngasemkan kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalan kandu kai suku pedahkan manbandu. Lanai bo kamu ku gelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak, labo itehna kai si ibahan tuanna. Tapi ku gelari kam teman-temanku. Sebab manbandu engkau ku peseh kerina si engkau ku bagi ibas bapangku nari. Labo kam si milih aku, tapi aku ngeh milih kam, jana nuru kam lawas gelah erbua meramis. Eme buah si tahan rasa lalap. Adi bage kaipe ipindon do ibas gelarku iberikan Bapa manbando.
dagai pedahku manbandu, si keleng-kelenglah kamu. Kata Tuhan, puji manbandu o Kristus. Johannes pegegehi kerina si megi-megi alu mengingatkan, maka min kelak perlu tetap punca personal si pagu. Ku ras la tersiramkan ras Yesus. Cibal turi-turin sini kekusur-kusur kita, enda petuhu-tuhu man kekusur ras bagas ertina, guna kemegaran kini teken selaku pengikut Kristus. Ibas turin-turin sope si enda, Johannes nampilkan pribadi Yesus deskan batang anggur ras dirinta emka dahan-dahan. Turin-turin penggiahkan Yesus guna tetap ringan ibas kelen Athena, janak si teguh man pengikutna, guna tetap tahan geluh di tengah-tengah perbeben perbedaan. Khususnya paksa kita segat ate nomi. Undangan Yesus guna tetap ringan ibas kalian ate, tidakkan artinya si pemenang Yesus jadikan dirina selaku sumbul gegeh ras jaminan keselamatan guna tetap pribadi sira ras tek memana. Yesus ngundang tetap kita guna tetap tading ibas kalian ate. Enda labo dahin si metahat. Kekelengan jadi tamet ingan beni kini tekenta tura ras erbuah. Labo kita perlu darami enta jumpai keleng. Sebab kita enggo itibalkan ibas kekelengan. Keleng ate Kristus labo konsep teologis menca. Tapi kai sini alami ras sigeluhi kita tetep. Alu ngalami kita penentusan ras ijemba guna megikan sa mangkala si dewa. Si kedua kan kekelengan sini bagikan naman banta emkap buah ibas kini serana ras Bapa isurga sinuru ia. Yesus memberikan contoh alu matuhi perintah Bapa. Ialah mengencang ngatakan kai si harus dilakukan. Tapi tidakkan ugah cara melakukan kita periyahkan guna matuhi perintahnya. Alun kalengi kalak sidaban ras matuhi perintahnya, kita kerina tetap tading bas kelen ate Tuhan ta Yesus Kristus. Si petelukan kita itu teguh-teguh ras ikep-kep guna ngasulkan buah keriahan. Mekata terbegi belas-belas, maka buah dabo ladau ide batangan. Asun kita nuan batang durin, maka bas sada paksa si perani me buah durin, ras menanami tabe ras rimna buah. Sampang mawen-mawen biar kita nuansa, dia esura guna merani asen. Kita ipegegehi maka ibas kekelengan lali kebiaran. Kekelengan si serta menakan kebiaran. Asun kita tuhu-tuhu ngantusi ras ngalami kelen Athena, kebiaran lanaibo ngayang-ngayangi kita. Kita nasuk dulu alu kini pangan ras kini teken. Tuhan si masuk.